Fundarstjóri, góðir ársfundagestir. Það er mér sérstök ánægja að ávarpa í dag ársfund Landspítalans í fyrsta sinn á mínum embættisferli, en ekki það síðasta. Í ráðherratíð minni sem nú spannar 136 daga hef ég svo til daglega rætt málefni Landspítalans. Spítalinn og starfsemi hans hafa verið rædd í ríkisstjórn, á Alþingi, á sérstökum fundum mínum með forstjóra og ýmsum starfsmönnum, sameiginlegum fundum með borgarstjóra og ýmsum fundum með þeim fjölmörgu aðilum sem koma að heilbrigðisþjónustu hér á landi. Þá hef ég heimsótt Landspítalann í hverju mánuði sem af er þessu ári, mér að segja tvisvar í janúar, til að ræða við stjórnendur og annars starfsfólk og kynna mér starfsemi þessarar mikilvægu stofnunar. Þessar heimsóknir hafa verið mjög áhugaverðar, gagnlegar og lærdómsríkar fyrir mig sem heilbrigðisráðherra. Ég hef fengið að kynnast staðháttum, ég hef fengið tækifæri til að skoða aðstæður, sjá húsakynnin, hitta fólkið sem starfar á Landspítalanum augliti til auglitis. Mér er því fullljóst hvað verkefnin eru fjölbreytt, starfsemin umfangsmikil og áskorunar margar á hverjum einasta degi. Á ársfundum stofnana er að jafnaði litið yfir farin veg og auðvitað líka horft til framtíðar. Landspítali er einn af lykilstofnunum heilbrigðisþjónustunnar og einn af hornsteinum velferðarkerfisins á Íslandi. Á spítalanum er veitt gífurlega góð þjónusta þar sem allir eru að leggja mikið af mörkum. Þeir sem sækja þjónustu til Landspítalans tala jafnan um fagmennsku og hæfni starfsfólksins en ekki síður um það hvaða leggur mikla alúð í störf sín þrátt fyrir erfiðar aðstæður oft á tíðum. Og góðir gestir mig langar á þessum tímapunkti að klappa fyrir Landspítalanum og mér langar til þess vegna þess hversu vandræðilegt að væri ef ég væri ein að klappa hérna upp á sviði að klappa með mér fyrir Landspítalanum, starfsfólkinu og öllu því góða starfi sem þar er unnið. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur eru nefnd fjölmörg verkefni sem snerta Landspítalan beint og óbeint. Þar vil ég fyrst nefna að við ætlum að fullvinna heilbrigðisstefnu með hliðsjón af þörfum allra landsmanna og skilgreina betur hlutverk einstakra þátta heilbrigðisþjónustunnar og samspil þeirra. Þar verða mótuð markmið og leiðir í heilbrigðismálum í þeim tilgangi að stuðla að góðu heilbrigði þjóðarinnar. Þessi vinna er komin vel á veg og ég stefni að því að áherslurnar verði ræddar á heilbrigðisþingi sem ég boða til nú í október. Og heilbrigðisstefnuna mun ég síðan leggja fyrir Alþingi eftir áramótin eða haustið 2019. Í stjórnarsáttmálanum er lögð áhersla á að íslenska heilbrigðiskerfi standi samanburði það sem best gerist í heiminum. Það er mikilvægur þáttur í því að treysta sjálfstæði þjóðarinnar að hún búi við örugt heilbrigðiskerfi. Heilbrigðismálin eru þess vegna ekki bara heilbrigðismál í þröngum skilningi. Þvert á móti eru heilbrigðismálin úrslita þáttur í því að við fáum lifa af þessari eyju sem sjálfstæð þjóð. Þess vegna er öflugur spítali sem er hjartað í öflugu heilbrigðiskerfi kjarninn í sjálfstæði þjóðar. Ég legg mikla áherslu á að nýta sem best fagþekkingu allra starfsmanna, að innleiða teymishugsun og teymisvinnu og að árangur sé ekki síður metin í mælikvörðum gæði starfseminnar en fjölda og kostnaðartölum. Allar fagstéttir sem starfa á Landspítalanum, eiga að hafa rödd og fá tækifæri til þess að taka þátt í stefnumótun og innra starfi Landspítala. Hvort sem um er að ræða sjúkraliða, hjúkrunarfræðinga, lækna eða sjúkraþjálfara og allar þessar raddir og fleiri til þurfa að heyrast líka við mótun heilbrigðisstefnu. Þessu tengist svo mikla vinna sem áttu þessi staðu undanförnu og felst í því að skilgreina betur hver er best til þess fallin að veita tiltekna þjónustu. Ég vil við þetta tækifæri þakka Landspítalanum þeirra stóra þátt í sameiginlegri faglegri vinnu og niðurstöðu um það hvernig sérgreinalækna þjónustu við íbúum allt land verði best fyrir komið og þau skref sem spítalinn er þegar farin að taka
með stuðningi heilbrigðisráðuneytisins til að unnt verði að byggja upp mun öflugri göngudeildarþjónustu á Landspítalanum. Gagnvart Landspítalanum er það mjög mikilvægt að grunnþjónustan, heilsugæslan, heilbrigðisstofnanirnar og sérfræðiþjónustan þjóni hlutverki sínu sem best og það skiptir líka miklu máli fyrir sjúklingana að fá þjónustu á viðeigandi og réttu þjónustustigi. Það þarf að vera ljóst í hverju sérstaða Landspítalans á að felast og hvernig við stöndum vörðum hlutverkans sem sérhæft háskólasjúkrahús. Það verður að vera ljóst til hvers er ætlast af heilbrigðisstofnunum í öllum umdæmum landsins og hvaða kröfur er hægt að gera til þjónustunar á hverjum stað. Á Landspítala er unnið mikið og öflugt fræðslu og vísindastarf. En vísinda rannsóknir og heilbrigðisviði eru einn af grundvallarþáttum fyrir því að heilbrigðiskerfið sé skilvirt, öruggt, uppfylli hæstu gæðakröfur og geti staðið samanburð við önnur lönd. Heilbrigðisvísindarannsóknir á Íslandi hafa verið sterkar undanfarin ár og þar hefur Landspítalinn verið fremstur meðal jafningja með mjög öfluga vísindavinnu sem vakið hefur athygli hérlendis og erlendis. Það er mikilvægt að stuðla að því að þessi þróun haldi áfram og að góð skilyrði séu sköpuð fyrir rannsóknarvinnu og vísindastarf og umhverfi sem að þessu starfi hæðir. Það þarf að efla rannsóknar og vísindastarf og nýsköpun bæði innan spítalans og utan sem er auðvitað forsenda framþróunar í heilbrigðiskerfinu öllu. Við uppbyggingu nýs Landspítala sem verður auðvitað rædd frekar hér síðar á þessum fundi er einnig lögð áhersla á þarfir nemenda í heilbrigðisvísinda deildum og öll hönnun bygginganna er miðuð við þær þarfir. Sú áhersla í hönnun auk nálægðar spítalans við Háskóla Íslands og þekkingarsamfélagið í Vatnsmýrinni skiptir miklu máli vegna rannsóknar og kennslu og rýmar vel við áherslu mína á auki vísindastarf innan heilbrigðiskerfisins. Oft er talað spítalans sem næst stærsta hjúkrunarheimili landsins. Það er verðugt verkefni að sinna hjúkrunarsjúklingum en hins vegar er það ekki hlutverk sérhæðustu heilbrigðisstofnunarinnar á Íslandi. Langt árabil hefur verið skortur á hjúkrunarheimilum í landinu, þannig að bið eftir hjúkrunarrýmum hefur verið allt og löng og í mörgum tilvikum óásættanleg. Í nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar fyrir árin 2009-2023 er tekið með afgerandi hætti á þessu verkefni og að ræða stór átak í uppbyggingu hjúkrunarrýma. Í fyrri áætlun var gert ráð fyrir uppbyggingu 250 nýrra rýma á tímabili áætlunarinnar, en sá fjöldi er nú komin upp í 550 rými fram til ársins 2023. Breytt aldurssamsetning þjóðarinnar á næstu árum, hlutfallsleg fjölgun aldraðra og aukin þjónustu þörf er veruleiki sem þarf að bregðast við í tækatíð með margvíslegum hætti. Landspítalinn þarf að átta sig á því að þessar ákvarðanir uppbyggingu hjúkrunarheimila hafa bein áhrif á stöðu spítalans. Engar ákvarðanir sem teknar eru í heilbrigðismálum eru óháðar öðrum. Engar ákvarðanir eru óháðar umhverfinu í heilbrigðiskerfinu. Allt sem gert er snertir Landspítalann. Landspítalinn má aldrei líta á sig sem eyland. Landspítalinn er þungamiðja og móðurskip í senn. Í lok apríl fór fram vinnustofa á vegum velferðarráðuneytisins bætta þjónustu við aldraða. Vinnustofan fór fram í Höfða og var haldin í samvinnu velferðarráðuneytisins, Reykjavíkurborgar, Landspítala og heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Það er ekki á hverjum degi sem ríki, borg og heilbrigðisstofnanir taka höndum saman til að ræða fyrirkomulag heilbrigðisþjónustu í þeim tilgangi að bæta þjónustuna á öllum þjónustustigum og því að ræða viðburð sem var sérstaklega ánægjulegt að fá tækifæri til að boða til. Það var unnið sérstaklega með áherslu á mikilvægi samfellu í þjónustu við aldraða frá einu þjónustustigi til annars, miðað við ólíkar þarfir og heilsufarsaðstæður, en einnig hvernig tryggja mætti öldruðum viðeigandi stuðning í samræmi við óskir þeirra, þarfir og lögbundin réttindi. Framlag Landspítalans til þessa verkefnis var mikilvægt og fyrir það er hér þakkað. Eins og öllum sem hér eru er ljóst, stendur bygging nýs Landspítala yfir. Í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem nú er til umfjöllunar Alþingi er gert ráð fyrir tæplega 75 milljarða króna fjárfestingu í sjúkrahúsþjónustu. Stærstur hluti þess fjármagns rennur til uppbyggingar nýs Landspítala við Hringbraut en megin þungi framkvæmda við nýjan spítala við Hringbraut mun fara fram á árunum 2020-2023. Gangi áætlanir eftir lýkur byggingunni svo árið 2024.
Fullnaðar hönnun við byggingarna stendur nú yfir og við þá vinnu hefur aðferðafræði notendastuddrar hönnunar verið nýtt. Það þýðir að hagsmunaaðilar og þeir sem koma að þjónustunni taka virkan þátt í hönnunarferlinu. Með nýjum Landspítala bætist til muna öll aðstaða fyrir sjúklinga og starfsfólk og gerir sjúkrásinu kleift að auka gæði starfseminnar sem og öryggi sjúklinga og starfsmanna og að veita skilvirkari þjónustu. Til að tryggja samfellu og sem besta yfirsýn yfir þetta verkefni hef ég sett á stofn sérstakt samstarfsráð. Markmiðið með ráðinu að efla enn frekar samráð og miðlun upplýsinga þannig að áætlanagerð, framkvæmdir og forgangsröðun taki mið af áherslum aðila samstarfsráðsins en það skipa ráðuneytisstjóri velferðarráðuneytisins sem veitir því forustu, forstjóri Landspítalans háskólasjúkrahús, rektor Háskóla Íslands, forstjóri framkvæmdasýslu ríkisins og stjórnarformaður NLSH og HF. Það gríðarlega mikilvægt vegna þess hversu margar stórar ákvarðanir eru framundan sem varða þessa uppbyggingu en ekki síður ákvarðanir sem að lúta ráðstöfun og nýtingu eldri bygginga ásamt tækjakosti, ásamt flutningi og starfsemi spítalans á framkvæmdatímanum að stilla saman strengi í hverju skrefi. Ég hef miklar væntingar til þess að með samstarfsráðinu takist að stýra þessu stærsta uppbyggingarverkefni Íslandssögunar farsællega í höfn. Það mín skoðun og raunar skoðun megin þorra landsmanna að við eigum að hafa upp á að bjóða sterkt, opinbert heilbrigðiskerfi sem rekið á félagslegum grunni. Það einnig meginmarkmið mitt sem heilbrigðisráðherra að tryggja jafnan aðgang allra landsmanna að heilbrigðisþjónustu sem stendst samanburði það sem best gerist í heiminum. Sterkt móðursjúkrahús lykillinn að þessu tvennu og það mín skoðun að Landspítalinn sé einmitt slík stofnun. Sterkt móðursjúkrahús sem myndar grundvallarstoðina í góðu opinberu heilbrigðiskerfi. Landspítalinn heldur ekki eiland í heilbrigðiskerfinu, heldur miklu frekar meginland og leið einn hluti af mörgum í mikilvægri heild. Ákvarðanir sem teknar eru og varða aðra þætti kerfisins, til dæmis fjölgun hjúkrunarrýma, stofnun geðheilsuteyma og fleira hafa óbein áhrif á starfsemi Landspítalans og verkefni Landspítala hafa áhrif á aðra þætti og stofnanir heilbrigðiskerfisins. Það skiptir miklu að hafa hugfast því að við stefnum jú öll að sama markmiði að bæta heilbrigðiskerfið í landinu. Landspítalinn og forysta hans má aldrei líta þröngt á spítalann. Hann hluti af heild. Það ekki hægt að skilja Landspítalann nema að hort sé á hann sem hluta af heildarferli og heildar uppbyggingu íslenskara heilbrigðiskerfisins. Góðir ársfundagestir, sjálf kem ég að þessu starfi sem ég gegni í vissum skilningi utanfrá, þó að ég hafi verið sendill í blóðbankanum þegar ég var unglingur. En ég lít á mig fyrst og fremst sem samherja ykkar, Landspítalans. Við störfum öll í heilbrigðiskerfinu og við eigum að standa saman. Við verðum að vera samstíga í allri okkar vinnu, styðja við hvert annað og horfa á heilbrigðiskerfið okkar sem eina heild. Þannig náum við árangri. Yfirskrift þessa ársfundar er Landspítali í vörn og sókn. Ég tel að þessi yfirskrift sýni þann jákvæða hug sem starfsfólk spítalans ber til þeirra verkefna sem mæta þar hverju sinni. Að því sögðu vil ég segja að ég hlakka til áframhaldandi sóknar í þágu heilbrigðisþjónustunnar þar sem Landspítalinn gegnir meginhlutverki. Ég vænti þess einnig að eiga áframhaldandi gott samstarf við forystu Landspítalans hér eftir sem hingað til og óska ykkur góðs fundar og allsins besta í ykkar mikilvægu störfum. Núverandi ríkisstjórn að stíga stærri skref í þágu heilbrigðiskerfisins en sést hafa árabil. Þau sem hér starfa á Landspítalanum þurfa að gera sig grein fyrir því að þarna liggur raunverulegur góður vilji að baki þessari afstöðu ríkisstjórnarinnar til mikilvægis Landspítalans og uppbyggingar opinbers heilbrigðiskerfis. Góðir ársfundagestir, við erum samherjar. Gangi okkur vel.